au bout du petit matin. Tiède petit matin de chaleur et de peur ancestrale. Je tremble maintenant du commun tremblement que notre sang docile chante dans le madréport. Et cet état en moi, éclos de mon ascendance prodigieuse, ceux qui n'ont inventé ni la poudre ni la boussole, ceux qui n'ont jamais su dompter la vapeur ni l'électricité, ceux qui n'ont exploré ni les mers ni le ciel. Mais ils savent en ces moindres recoins le pays de souffrance, ceux qui n'ont connu de voyage que de déracinement, ceux qui se sont assouplis aux agenouements, ceux qu'on domestica et christianisa, ceux qu'on inocula d'abartanisme, tam-tam de mes vides, tam-tam inâme de plaies sonores, tam-tam burlesque de trahison tapide, tiède petit matin de chaleurs ancestrales. Par-dessus bord mes richesses pérégrines, par-dessus bord mes faussetés authentiques. Mais quel étrange orgueil tout soudain m'illumine. Vient le colibri, vient l'épervier, vient le bris de l'horizon, vient le cynocéphale, vient le lotus porteur du monde, vient de deux fins une insurrection perlière, brisant la coquille de la mer. Vient le bonjour d'île, vient la disparition des jours de chair morte dans la chaux vive des rapaces, viennent les ovaires de l'eau où le futur agite ses petites têtes. Viennent les loups qui pâturent dans les orifices sauvages du corps, à l'heure où, à l'auberge écliptique, se rencontrent ma lune et ton soleil. Il y a sous la réserve de ma luette une bauche de sanglier. Il y a des yeux qui sont sous la pierre grise du jour, un conglomérat frémissant de coccinelles. Il y a dans le regard du désordre cette hirondelle de monte et de génie qui font, pour toujours renaître dans le raz-de-marée de ta lumière. Calme et perse, oh ma parole, l'enfant qui ne sait pas que la carte du printemps est toujours à refaire. Les herbes balanceront pour le bétail, vaisseau doux de l'espoir, le long geste d'alcool de la houle, les étoiles du chaton de leur bague jamais vue, couperont les tuyaux de l'orgue de verre du soir, puis répandront sur l'extrémité riche de ma fatigue des ignias, des coriantes, et toi, veuille astre de ton lumineux fondement, tiré lumurien, du sperme insondable de l'homme, la forme non osée que le vent tremblant de la femme porte tel un minerai. Ô lumière amicale, ô fraîche source de la lumière, ceux qui n'ont inventé ni la poudre ni la boussole, ceux qui n'ont jamais su dompter la vapeur ni l'électricité, ceux qui n'ont exploré ni les mers ni le ciel, mais ceux sans qui la terre ne serait pas terre. Gibbosité d'autant plus bienfaisante que la terre déserte davantage la terre. Si l'eau où se préserve et mûrit ce que la terre a de plus terre, ma négritude n'est pas une pierre, sa surdité rouillée contre la clameur du jour. Ma négritude n'est pas une tête d'eau morte sur l'œil mort de la terre. Ma négritude n'est ni une tour, ni une cathédrale. Elle plonge dans la chair rouge du sol, elle plonge dans la chair ardente du ciel, elle troue l'accablement opaque de sa droite patience. Aïe le caïcédra royal, aïe pour ceux qui n'ont jamais rien inventé, pour ceux qui n'ont jamais rien exploré, pour ceux qui n'ont jamais rien dompté. Mais ils s'abandonnent, saisis à l'essence de toutes choses, ignorant des surfaces, mais saisis par le mouvement de toutes choses, insoucieux de dompter, mais jouant le jeu du monde. Véritablement les fils aimés du monde, poreux à tous les souffles du monde, air fraternel de tous les souffles du monde, lit cendrant de toutes les eaux du monde, étincelle du feu sacré du monde. Chair de la chair du monde, palpitant du monde, même du monde, tiède petit matin de vertus ancestrales. Sang, tout notre sang ému par le cœur mal du soleil, ceux qui savent la féminité de la lune au cordule, l'exaltation réconciliée de l'antilope et de l'étoile, ceux dont la survie chemine en la germination de l'herbe,
Aïe, parfait cercle du monde et close concordance. Écoutez le monde blanc. Horriblement las de son effort immense, ses articulations rebelles, craquées sous les étoiles dures, ses raideurs d'acier bleu transperçant la chair mystique. Écoute ses victoires proditoires, trompeter ses défaites. Écoute aux alibis grandioses son piètre trébuchement. Pitié pour nos vainqueurs. Omniscient et naïf. Aïe pour ceux qui n'ont jamais rien inventé. Pour ceux qui n'ont jamais rien exploré. Pour ceux qui n'ont jamais rien dompté. Aïe pour la joie. Aïe pour l'amour. Aïe pour la douleur au pied de l'âme réincarnée. Et voici au bout de petit matin ma prière virile, que je n'entends ni les rires ni les cris, les yeux fixés sur cette ville que je prophétise, belle. Donnez-moi la foi sauvage du sorcier, donnez à mes mains puissance de modeler, donnez à mon âme la trempe de l'épée. Je ne me dérobe point, faites de ma tête une tête de proue, et de moi-même mon cœur, ne faites ni un père, ni un frère, ni un fils, mais le père, mais le frère, mais le fils, ni un mari, mais l'amant de cet unique peuple. Faites-moi rebelle à toute vanité, mais docile en son génie, comme le poing à l'allongée du bras. Faites-moi commissaire de son sang. Faites-moi dépositaire de son ressentiment. Faites de moi un homme de terminaison. Faites de moi un homme d'initiation. Faites de moi un homme de recueillement. Mais faites aussi de moi un homme d'émancement. Faites de moi l'exécuté de ses œuvres hautes. Voici le temps de se ceindre les reins comme un vaillant homme. Mais les faisons, mon cœur, préservez-moi de toute haine. Ne faites point de moi cet homme de haine pour qui je n'ai que haine, car pour me cantonner en cette unique race, vous savez pourtant mon amour tyrannique, vous savez que ce n'est point par haine des autres races que je me dis pécheur de cette unique race que je veux. C'est pour la fin universelle, pour la soif universelle.